Hello, ripengrang, rimchaksotaia, sakantikon changsotaia gitalgipa video-na. Daigimin da·alni video-de chinga jata den·na re·baa. Mai mengachim, A·chik ku·chi anga ku·ija. Iako jata mengane, ian niaibo. Daigimin ang mande den·enga. Daigimin da·ode iarangkon den·eming ra·rikna nanggenok maina inoba da·o mi ratani somoirang sokbaengjok. Daigimin chingade sa·rarangko rikpilna nanggen, mi marana. Uni gimin nanggen aro sa·rarangko otrokna nanggen. Daigimin iarangko den·eming da·o rame dongenok, ra·nahode mota kaeming chinga use ka·genokmo. Jebongbo, na·simangba bon·aona kingking video-ko niangbo. Sandi sandi den·enga. Indiba dal·arangsa dongjaro chona chona niaibo. Bo, dakpile dilachingode ia daga bipangrangkoba am·na. Daigimin ripengrang ia bipangko mai mengachim, na·simangchi comment aganbomo. Daigimin da·alde video-ba an·tang A·chik ku·chin golpoe video ka·genokmo. Hindi-chi ka·jawa. Mande ang mandesa Hindi vlog ka·enga. Rangko mesokna gitamo. Uan mesokna gita donga. Ia a·pala. Miba ong·batokengjok, oko dongararahajok, okanang ine agana chingade. Banggalrangni puja sokaha, saniba mirangde ong·aha, skanggiparangde. Knalde Banggalrangni puja. Emang da·alni video-de uan, na·simang bon·aona kingking niangbomo. Indakeming ichiko da·ode den·na re·angenga. Ai, cha·ja. Salba da·alde ding·kalenga. Au, iakode chi dal·eming nibo. Ha·an bi·wakenga, loss ong·aenggenok. Niaibo ba dakpile ading. Ai, chibimachana jolenga. A·palni chi jolbagipa ia. Matchurangba kaa uanon. Dikala nama. Bang·e man·jok, nibo ripengrang. Naima angni mandeba ra·baenga niba. Ari ichiba donga. Iakoba ra·na re·anggen. Ong·aigenok. Indakoba kandik kandik aro. Ro·na nangachim kandikako man·aijok manderang skangaijok. Chinga ja·manaijok. Dakoba mamungja, iakoba ran·jokode. Ran·jokode mai dakna nanga, wa·ao kagenok, wa·a kaimo, sa·ra otrokna namgenok aro. Aro ichiba ra·na re·angjok ani mande. Mokkaba jima jima dakengade, mokkaba re·banama badigenma. Mokkaba namangoba ong·jokchimmo. Indakeming ripengrang bang·e den·jok. Ai, mikkangchiba donga. Rama donga. Bang·e den·jok. Ai, ramaoba donga, na·simangna mesokatengma. Chingode nangaia, indake sing·kari sokbajokode. Nangaia. Dongko batna nanggenok anga do. Kosto, donggitang. Niboro. Sengbo. Maiko agananchim angni mande. Ia. Ia bang·e man·jakara ichiba donga. Sengbo. Daiming ripengrang da·o salona bijak dongja. Me·su ham·na gita re·angama da·o salo sing·jama. Maiko man·gen. Ino mai agana channel do·bok panet ine agana boring ine. Maiko aganama. Na·songni ku·sikchi bai mingama. Hai, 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 niketo. Sal matchu kaimang. Sakon. Hai, mikkangchi man·a hon. Ia, ko mai mingam ia. Kopi cha·na me, kopi cha·na. Na·kaming toa. Aro na·tok gittang dongna nang. Toa iaro. Na·songchi ma minga aganapo. Dagiming akengjok. Na·kaming kopi cha·na nama. Na·simang cha·ma cha·ja hai. Ina aganpo. Na·songchi dongama dongja. Ia, bijakna, bijakko name nibo ia. Kambi kambiko akenga. Na·kaming cha·na. Da·o salo bijak dongja. Bang·pret nuno, indiba matchu kaisa be·negetjok. Aro samsi sigipa samsata haijekko. Iarang, ia kambi kambi. Kopi cha·na toinika na·tok gittang dongode aro na·tik dongna nanga. Iaha bes aro. Sawa sawa cha·e nika. Iako comment aganapo. Comment में बताओ, किसने किसने खाया इसको। Hindi cha maiko aganbode. Hindi vlogger. क्या बोले? कुछ भी नहीं है। Daiming ripengrang nokona sokbajok. Mota gneng ra·ba nibo. Ia motasa re ia motasa. Daiming da·sio bijak kambi ra·baokode da·o salo song·genok. Iarangkode mesokot jawajokmo. Aro anga matchu kana re·anggenok. Matchu kachini re·bae aroba dingtang dingtang kam donga. Daiming nokni kamrangko ka·e da·al salko re·atenok. Daiming da·salni video-de uakosan tarienok. Daiming da·salni video-de uan. Na·simang namnikenchim ong·ode subscribe, like, share ka·bo. Mo, gitalgipa mande ong·engchimode. Bye bye.